Во імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. О Езу найміласэрнейшы, Твая дабрыня бясконцая, а скарб ласк невычарпальны. Бязмерна давяраю міласэрнасці Тваёй, якая понад усе Твае справы. Аддаюся Табе цалкам і безагаворачна, каб такім чынам імкнучыся да хрысціянскай дасканаласці. Горача жадаю пашырыць Тваю міласэрнасць праз выкананне спраў міласэрнасці як для душы, так і для цела. Асабліва клапоцячыся пра навяртанне грэшнікаў, несучы суцяшэнне тым, каму патрэбна дапамога, хворым і засмучаным. О Езу, аховай мяне як сваю ўласнасць і сваю хвалу, і хоць часам я дрыжу ад страху, усведамляючы сваю слабасць, але ў той жа час бязмежна веру ў Тваю міласэрнасць. Няхай жа ўсе людзі своечасова пазнаюць бясконцую глыбіню Тваёй міласэрнасці, даверацца ёй і праслаўляюць яе навекі. Амэн. Езу міласэрны, прысутны сярод нас, дзякуем за ўсе атрыманыя ласкі і перапрашаем за грахі нашы. Просім Цябе за душы ў чысцы церпячыя і заканаючыя. У цішыні давяраем нашыя просьбы, усе сабраны на гэтым набажэнстве. Таксама даручаю просьбы тых, хто злучаецца з намі праз відэатрансляцыю ў інтэрнэце. Асаблівым чынам інтэнцыя сённяшняга дня прамаліцца за нашых ксяндзоў Александра, Яна, Геннадзія, за нас прысутнічаючых, за нашу парафію, дзённіка святой сястры Фаустыны. Сёння мяне наведаў мой родны брат Стась. Я безмерна ўзрадавалася гэтай прыгожай душы, якая таксама намерваецца аддаць сябе на службу Богу. Ці Бог сам прыцягвае яго да сваёй любові. Мы доўга размаўлялі пра Бога, пра ягоную дабрыню. Падчас размовы з ім я зразумела, як моцна падабаецца Богу гэтая душа. Я атрымала ад матачкі настаяцельніцы дазвол часцей бачыцца з ім. Калі ён пытаў маёй парады наконт уступлення ў ордэн, я адказала яму, што, напэўна, ён лепш ведае, чаго пан ад яго жадае. Я параіла яму ордэн езуітаў, але уступай туды, дзе табе падабаецца. Я паабяцала, што буду маліцца за яго, і пастанавіла маліцца навэну да Сэрца Божага праз заступніцтва ксяндза Пятра Скаргі з абяцаннем абвесткі ў пасланніку Сэрца Езуса. Бо ў яго вялікія цяжкасці ў гэтай справе. Я зразумела, што малітва ў такой справе больш карысная, чым парада. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Веру ў Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з мёртвых, зышоў на неба, сядзіць праваруч Айца Бога Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Амэн. Ойча спадвечны, ахвярую Табе цела і кроў, душу і боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, каб перапрасіць за грахі нашыя і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвяруем Табе душу і цела, і кроў, і боскасць наймілейшага Сына Твайго, а Пана нашага, Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашыя і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвяруем Табе цела і кроў, душу і боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашыя і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвяруем Табе цела і кроў, душу і боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага, Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да усяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе цела і кроў, душу і боскасць наймілейшага Сына Твайго, а Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, Змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, Змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, Змілуйся над намі і над усім светам. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас, Давяраем Табе. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас, Давяраем Табе. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас, Давяраем Табе. Езу, Давяраем Табе. Езу, Давяраем Табе. Езу, Давяраем Табе. Святая сястра Фаўстына, Маліся за нас. святы Ян Павел II, Маліся за нас. святы айцец Піон, Маліся за нас. благаслаўлёны ксёндз Міхал Сапочка, Маліся за нас. святая Маці Тэрэза з Калькуты, Маліся за нас. благаслаўлёны Ежы Папялушка, Маліся за нас. благаслаўлёны Браніслаў Маркевіч, Маліся за нас. Кіры элейсан, Хрысце элейсан, Кіры элейсан. Хрысце, пачуй нас, Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа, Змілуйся над намі. Сыне Адкупіцель свету Божа, Змілуйся над намі. Духу Святы Божа, Змілуйся над намі. Святая Тройца Адзіны Божа, Змілуйся над намі. Міласэрнасць Божая, бязмежна годна Стварыцеля, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, найбольшая дасканаласць Адкупіцеля, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, неспасцігальная любоў Асвяціцеля, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, незразуменная таямніца Святой Тройцы, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, праяўленне найвялікшай моцы Пана, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, утварэнне Духаў Нябесных, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая кліча нас з небыцця да існавання, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая ахоплівае ўвесь свет, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая адорвае нас несмяротным жыццём, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая ахоўвае нас ад заслужанага пакарання, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая прымае нас з няшчасця граху, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая апраўдвае нас у славе услаўлёнай, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая струмень з ранаў Хрыстовых, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая сыходзіць з сэрца Езуса, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая дае нам найсвяцейшую Панну Марыю за Маці міласэрнасці, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў аб'яўленні таямніцаў Божых, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ва ўстанаўленні паўсюднага Касцёла, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ва ўстанаўленні святых сакрамантаў, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў сакраманце хросту і пакаяння, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў сакраманце алтара святарства, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў пакліканні нас. нас да святой веры. Міласэрнасць Божу ў навяртанні грэшнікаў. Міласэрнасць Божу ў асвячэнні справядлівых. Міласэрнасць Божа ва ўдасканаленні праведнікаў. Міласэрнасць Божая палёгка для хворых і церпячых. Міласэрнасць Божа суцяшэнне змучаных сэрцаў. Міласэрнасць Божая надзея для тых, хто ў роспачы. Міласэрнасць Божая хай спадарожніча ўсім людзям заўсёды і ўсюды. Міласэрнасць Божая, што апярожвае нас ласкамі. Міласэрнасць Божая супакой паміраючых. Міласэрнасць Божая нябесная раскоша збаўленых. Міласэрнасць Божая прахалода і палёгка душаў чысцоў. Міласэрнасць Божая карона ўсіх святых. Міласэрнасць Божая невычэрпная крыніца цудаў. Баранку Божы, які праявіў найбольшую міласэрнасць у адкупленні свету на крыжы, даруй нам, Пане. Баранку Божы, які міласэрна ахвяруеш сябе за нас падчас кожнай святой імшы, выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які без конца міласэрнасці адпускаеш грахі нашы, Змілуйся над намі. Міласэрнасць Божая понад усе яго справы. Хай міласэрнасць Пана праслаўляць буду навекі. Молімся. Божа, міласэрнасць Твая бязмежная, а скарбы літасці бясконцыя. Глянь на нас ласкава і ўмацуй нашу надзею на міласэрнасць Тваю, каб мы ніколі, нават у самых цяжкіх выпрабаваннях, не паддаваліся роспачы, але заўсёды з даверам згаджаліся з Тваёй воляй, бо Ты сама міласэрнасць. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Валадара міласэрнасці, які з Табой і Духам Святым аказвае нам міласэрнасць навекі. Амэн. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы сакрамэнт, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы сакрамэнт, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы сакрамэнт, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса.